ka kei o. Na mailam khim bang a zing zong mai nawn le lo. Zing ni hong suak ngak gige, zan hun hong bei ding hi. Lungkia kei o. Haksatna bangbang na tuak zong tak khe ci o. Pemta leng lai haksatnate hong veng ziau lel ding hi. Lungkia kei o, lungkia kei o. Buainate hong veng ziau lel ding. Lungkia kei o, lungkia kei o. Gualzawhna hai bang hong ngak kei. Lungkia kei o. A gualzote lungkia ngei lo, lamen in aw. Hong zawhpih ding Jesu en gige. Khuavak ni hong tang ding hi. Lungkia kei o, lungkia kei o. Buainate hong veng ziau lel ding. Lungkia kei o, lungkia kei o. Gualzawhna hai bang hong ngak kei. Lungkia kei o, lungkia kei o. Buainate hong veng ziau lel ding. Lungkia kei o, lungkia kei o. Gualzawhna hai bang hong ngak kei. Lungkia kei o. A gualzote lungkia ngei lo, lamen in aw. Hong zawhpih ding Jesu en gige. Khuavak ni hong tang ding hi. Hello. Lungkia kei o Zomi. A lungkia lo Zomite hi hang ei. Tuni-in ah i la zak mah bangin ah a lungkia lo Zomite hi hang ci-in ah a masa in ah tha kipia nuam hang ei. Leitung bup a om Zomite i dam tek hiam uh? Zingpha, sunpha, nitakpha ci-in ah Topa min tawh na khut uh hong len masa ung ei. Zogam sunga om Zomi nu le pa, u le naute i dam tek hiam uh? Galaksa lakah lungleng khuangai in ah mangbanga om ka mipite hih lai mun panin ah hong hopih ung ei. Na lungkham lua uh hiam uh, na gim lua uh hiam uh? Topa no tawh hong omkhawm ei, tha hong pia ung ei, hih lai mun panin ah. A lungkia lo Zomite hi hang. Ni khat ni ciangin ah Topan tu laitaka i haksatna khempeuh a sawt loin ah gualzawhna, lametna thak, Topa kiang pana hong pai nopna, daihna in ah zing ni suak bangin ah a sawt loin ah zing ni hong suak ding a, i gam sungah nopna daihna hong tung ding hi cih lametna le upna muanna tawh tuni-in ah a masa in ah Zogam sunga om nu le pa, u le naute hong hopih masa ung ei. Topa kiang pana hong pai nopna daihna thupha hong tung ta hen. Shalom. Khai le, lungdam hang inah tuni inah ZPCC Fundraising Committee min tawh online fund zonna Zogam Cialpi, Zogam Crusade a nitak 27na ciang dong hong kalsuanpih Topa tungah a masa inah lungdamna ko hang. I zaksa om mah bangin ah lungkia kei o Zomi a cih mah bangin tuni inah a lungkia ngei lo Zomite hi a, i nasepna khat peuhpeuh ah gensiatna, kosiatna ahi zongin thusia lasia tampi tak a om hang a kilungkia lo, a lungkia ngei lo Zomite, a citak Zomite, vaphual tawh a kiciamteh Zomite i hih manin, tuni inah i omna mun ciat ah lungkia lo inah thathak a san ding inah Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Tua ahih manin ah tuni online fund zonna nitak 27 ahi bangmah inah Zogam le Zomi a ding inah i mapannate hang inah nakpi tak inah lungdam hi hang cih a masa inah lungdamna kiko masa hang. Tua mah bangin ah a lungkia lo Zomite hi bangmah in lungkia lo inah ma pangkhawm a thasan khawm lai ding hi hang. Leitung kiu li a om Zomi nu le pa, u le nau tuni inah i maban tampi tak om lai ahih manin, i Zogam sungah kahna le hagawina le khitui luanna tawh a kidim lai tak inah tuni in lungkia lo in online fund zonna zong hanciam inah hong kisem toto, hong kivaihawm toto ahih manin ah mipite thapiakna le mipite panpihna tawh tuni ciang dong a kikalsuan zo ahih manin, tha hong pia hong panpih a, i Facebook page te ah like le comment te le share te tawh tha nong piak man un ah zong nakpi tak inah kote in tha ngah inah tuni ciang dong picing tak le lawhcing tak inah a kikalsuan zo, a kisem zo ahih manin ah tha hong pia Zomi nu le pa, u le nau a kuamah peuh tungah a masa inah lungdamna hong ko ung. Tua bek tham lo inah Fundraising Committee member khempeuhte tungah zong nakpi tak inah lungdam hi. Gam le lei itna tawh kipiakhia in, teamwork lungsim nei ngiat inah sep theih bangbang, mapan theih bangbang inah ma hong panpih hih lai-ah makai tanu tapate, mediate, a diak inah zinma ngai neih tawntung makaite a kipan i siate dongah amaute kipiakkhiatna le mapanpihna hang inah nitak 27 ciang bang a kikalsuan zo, a kisem zo ahih manin ah seppih makai lawm le gualte tungah zong nakpi tak inah lungdamna i kipulak masa hi. Tuni inah online fund zonna ahi bangmah inah i sumpiakna dihte khatvei en pha kik inah Zogam a ding inah bangzah pia khin ka hiam, bangzah pia lai ding ka hiam, Zogam ah bang kisam lai hiam, Zogam ah bang ciang taktak nopna om khin a hiam cihte lungngai in, tuni inah Zogam i mitkha luaisak inah i pianna, i nu i pa, i sanggamte, i u i nau, i khua i tui, i behphung, tulaitak a lunglen khuangaihnate ngaihsutpih in, tuni inah Zogam le Zomi a ding inah ma pangkhawm kik ding hi hang ci inah hih lai mun pan inah khatvei kizawn phapha hi hang. Tua ding inah na neihsa sum le pai, tha le ngalte le Topa kiang pan inah thungetna, Topa maipha zonna, antang inah thungetna i kipiak theih bangbang inah Zogam le Zomi a ding inah ma pangkhawm ding hi hang ci inah itna le veina lianpi tawh hih lai mun pan inah khatvei hong tangko khia kik ung. Tuni inah hih lai-ah Zogam le Zomi a ding inah nasepna lianpi i geelna le i vaihawmna om mah bang inah Pasian in nasepna tampi tak zong gualzawhna hong pia in, bek tham lo inah i tangvalte zong Pasian hong hehpihna tawh cidam in masuan zom thei inah tulaitak bangin zong thathak la kik inah maban limci mahmah nei to zel i hih manin ah zong hong kem, hong huh i Topa tungah lungdamna i ko hi. Tua mah bangin ah gamdang a om a diak inah gam nihna gam thumna om nu le pate in zong ma pangkhawm a, thasan khawm a, huhna panpihna tawh thaisan kik ding zong a kicial behbeh i hi hi. Tuni inah hun geelnate a masa inah pulak nuam hang in, Zogam sungah thupiang thu le la ahi zongin bek tham loin ah, tu laitaka i galkapte dinmun ahi zongin, i Tonzang dinmun ahi zongin ah, ahih kei leh minam dangte i statement thoh, news pulak khiatna, gen khiatnate tuamtuamte ahi zongin ah genna tomno zong om dia, tua khit ciangin ah tuni in ah i guest di mi muanhuai, i mipil, i misiamte zong hong kihel in ah, tua bek tham loin ah Zogam sungah mite in bangci bangin ah na sep sawm a, kalsuan sawm i hiam cihte pawl zong kician tak le siangtho takin ah dotna le dawnna zong hong om ding ahih manin ah mipite in ah cim het lo leh i Facebook page te ah sharing te nong bawlsak a, thanan a piakna ding uh zong hih lai mun panin a khatvei a kithum pha i hi hi. Tua bek tham loin ah lasakna zong hong om ding hi. A kuamah tekin ah cim loin ah tuni in ah mite, mipite i suahtakna le a nuam thei penpen in ah i Facebook Live te hong et theihna ding un ah YouTube channel zong kinei, YouTube channel zong ah zong hong kiluan in ah, inn a omte bangin ah TV panin a nuam takah et theih hi ciat ding zong hong kigel hi. Tua bangmah in ah sum le pai piakna ding a lem thei pen, a nuam thei pen vaihawmna tawh GoFundMe hi ta leh, i Facebook star te a kipan i Zelle number te hi ta leh, i bank account te hi ta leh, khatvei na na etsak kik un la, tua lai-ah na lungsim a hong suak zahzah, a beisa in tua zah na pang khin a, mailam a dingin ah tua zah ka pang lai ding hi ci-in ah na lungsim sunga hong suak zahzah tawh mai pan toh zel ding zong hih lai mun panin ah zahtakna lianpi tawh hong kithum phapha hi. Nakpi takin ah lungdam hang in, i theihsa mah bangin ah Zogam galkap, Zogam tangvalte tawh zong den in ah na kithuza thei ung. Pasian hong kepna le hong ompihna tawh a si lo sun teng cidam in ah tha dim kik in ah mun khat ah na na om in ah, tua lo mun khat ah pawlkhat picing tak mah in ah panmun thak tawh masuan zom thei in ah om uh ahih manin ah, i Zogam galkapte hong kep hong cinsak Pasian tungah zong lungdamna i ko hi. Tua ahih manin mi tampi takin ah ZRA te, Zogam galkapte gal lel in ah tai ta hi, ciah ta hi, India gam sungah lut ta hi, cih nengneng a kipan in ah thuleng tuamtuam a om hang, tuate pen thuman hi het lo in ah, ei pen gal lel a kitai kiciah hi peuhmah lo in, panmun hoih zaw, panmun kician zaw khat tawh ma kila nuam ahih manin ah tawlkhat a kitawlngah a tha a kisan ahi hi. Tua ahih manin ah i Zogam tangvalte cidam uh hi, thahat uh hi, cih pen hih lai mun panin ah hong tangko ung. Tua ahih manin Zogam masuan hong limci toto ding hi cih zong Zogam galkapte tung panin ah za ahih manin ah nakpi takin ah thangah huai hi. Tulaitak a i kitangsap, i fund zonnate zong hanciam ding hi hang. Zogam galkapte in ah a nuntakna uh, a luang uh kham in ah Zogam le Zomi a dingin ah hong kipiakhia uh ahih manin, tunin ei kipiakkhiat theihna bang a hiam, bang lam a hiam? Eite i thatang tawh, i thagui tawh va pai in ah Zogam sungah ma va la thei lo, ma va pang thei lo i hih manin tunin ah eite mapan theihna ahih leh Pasian hong piaksa sum le pai thungetna tawh ma pang thei i hih manin, tunin cidamna ngah in ah na sem thei, sum le pai zong thei i hih manin tua i ngahsa sum le paite tawh mapang thei hi hang. Tua bek tham lo in ah mun tuamtuam, local tuamtuam, local kipawlna tuamtuam panin zong ko tua a dingin ah, tua a dingin ah ci-in ah mapanna le kipiakkhiatna tawh hanciamna tuamtuam kiza kimu ahih manin ah thangah huai le lawphuai mahmah hi cih zong hih lai mun panin ah hong tangko ung. A gamgam ah Zomi Innkuan a omna local tuamtuam ah dong a dei zongin, thau a dei zong, vui a tang a dei zongin ah mapanna tuamtuam kinei ahih manin ah nakpi takin ah i mapannate thangah huai hi cih zong hih lai mun panin ah khatvei hong tangko beh ung ei. In den a Zogam galkapte tawh kihona ah a diakin ah i sanggam lam i galte news panin ah Tonzang kila ta hi cih khawng, kigen in ah, ahi zongin ah tua pen thuman hi lo hi. Kila zo nai peuhmah lo hi cih Zogam sunga omte in ah hong gen uh ahih manin, tua pen thuman lo ahi lam uh tua khat i tel ding hih lai mun panin ah hong tangko ung. Tua hi cin ah, Pasian hong hehpihna tawh Tedim khuapi sung zong kilinglawng, kipatau in ah, tu laitakin ah, Kawl lamah galtai hi ta leh, Kham lamah galtai hi ta leh cih bang danin ah ki-om zilzul in ah, i Zogam sungah haksatna lianpi a tun laitak ahih manin ah, Zogam adingin ah thungetna mahmah zong nakpi takin ah kisam mahmah ahih lam a thakin ah kiphawksak hi hang. Tua hi cin ah a tomin ah, sorry, in bang bai zongin ah tuni in ah i thungetna, i mapannate kinusia thei lo, kitawlnga thei lo, kikhawl thei lo ahih manin ah, a lungkia ngei lo Zomite i hih manin ah mapangin ah thaisan phatphat ding pen nakpi takin ah kitangsam hi cih hih lai mun panin ah khatvei a thakin ah hatthotna kipia nuam hang ei. Tuni zinmang dia i cial ahi, i theihtheihsa ahi phial zongin ah, Zogam le Zomi it mahmah, vei mahmah in bek tham loin ah international level ah thu le la kanin nasep buai ing ci het loin ah, i mipih i sapihte in thuman thutak a theih nadingin ah thu le la kan velvel a, mite in bangci bangin ah na sep sawm a hiam? Zogam sungah i galte in ah bangci bangin ah thuneihna, aana hong nei sawm hiam cih a kipanin ah mite vaihawmna khempeuh kicing tak, kician takin ah hong na kansak den, thu tampi tak hong na vansak den ahi. A neihsa lamsa bek hi loin ah, a hun tampi tak eite dingin ah hong piakhia den. Tuni in ah Florida pan a om i millionaire Pu Khat Thang in ah thugenna le hatthotna le i galte in ah Zogam sungah bangci bangin na sep sawm a hiam cih a kipan, mite in bangci bangin ah Zogam sungah kumpi phuh sawm a hiam cih a kipanin ah mipite theih ding le tel ding a kilawm mahmah thumanpha tampi tak hong hawmkhia thei dingin ah, tuni in ah aman hun hong kiging in ah hun hong piakhia ahih manin ah, Pu Khat Thang tungah zong nakpi takin ah lungdam hi hang. Den ciangin ah dotna le dawnna zong limci takin ah theihhuai thu tampi tak om ahih manin, mipite cim het loin ah na na ngak dih uh, na na thuak zawh dih uh, hih lai mun panin ah huhna hong ngen phapha uh hi ung. Ken kong gen nop beh ah bang om hiam cih leh, Zomite pen Pasian thu a han mahmah i bat hang, minam thu takteh thu le la, nainganzi, politics pen kithei het lo, zong kilunggulh vet lo, tua bangmah in ah zong kitel vet lo takpi hi. Tua ahih manin ah Zomite in ah a theihhuai thumanpha, thugil, thutak taktak tuni in ah Pu Khat Thang tung panin ah za ding i hih manin ah nakpi takin ah hampha hi hang cih hih lai mun panin ah hong tangko ung. Tua ahih manin ah i Pu Khat Thang pen kampau, a aw khawng, speaker khawng ngeih buahbuah khol lo hang, amah laigelh lai-at lam zong a na kiva mahmah khat hi in ah, bek tham lo in ah music khawng zong a na kiva, pawlpi sungah, biakna sungah, community sungah makai a na sem den, a momna ah ma a na pang den, minam a ding le Pasian a ding in ah a na kipiakhia mahmah khat hi in ah, in thu tawh a na teng mahmah khat hi maw. Tua khat pen mipi in ah i tel ding hih lai mun panin ah hong hanthawn ung. Tua ahih manin ah tu in ah amah hun i pia ding a, tua khit ciangin ah hun zui in ah lasaknate, dotna dawnnate zong hun lak beh to ding ahih manin ah, mipite na na cim kei un la, tuni a i page na na share sak un, follow na na bawl sak un, i YouTube channel te na na et sak un, na na hawh sak un cih le tuni a i sum piak nading munte zong khat veivei a thu a la bek ngaisam lo in ah i piakkhiat nading lam zong na focus kawm un la, na pangipte uh na na sawk un la, khiat theih nading munte, thun theih nading munte zong na na thun ding uh pen i mangngilh loh ding cih khat zong kihanthawn nuam hang ei. Khai le, lungdam hang in ah tuni a Zomite ading ah thu le la gen ding a hong kigin khempeuh sungkhia ding ah zahtakna lianpi tawh Pu Khat Thang hun pia in ah amah khutbetna tawh muak ziazia dih ni guai. Kha lai sai. A lungkia lo Zomite. Hello, hello. Shalom, shalom. Shalom, Zomi khempeuh Topa'n thupha hong pia hen aw. Nopna, daihna le cidamna, lungnopnate Topa'n ah i minam tungah hong tungsak ta hen aw. A diakin galtaite ahi zongin ah a cimawh innkuanpihte sihna tuak cih bang ahi zongin ah liamna baina a tuak Zomipih khempeuh hih mun panin ah hong dahpih in ah hong thuakpih hi ung. Note tawh a kibangin ah kote in zong thuak hi in ah nasa in ah thungetna tawh hong panpih hi ung cih tua Zomi galtai dongtuak a si a nate khempeuh tungah thakin ah hong gen masa nuam ing. Khai le nambat khatna Zomite i gen nop ah tu laitakin i nuam lua hiam, a nuam lua i om hiam, ahih kei leh a heh lua, a dah lua i om kha hiam? Bang hang hiam cih leh i minam sungah minam vai, a tawh gam le lei vai, i nuntakna, i inn lo, i lo vai teng tawh gal le sa sungah i om laitak ahih manin ah pawlkhatte nuam ding, pawlkhatte dah ding, a tawh pawlkhatte heh ding, pawlkhatte thangpai ding hi hang. Ahi zongin ah tuni kong gen nop in ah Zomi a kuamah tekin ah hih i emotion maw, i feeling, i khansa chatte pen hoih takin ah control ding hi hang cih tua hang pia nuam ing. Tua hi in ah hih i lungsim a i thuakna, i seih khansa chatte pen i khuak sunga Pasian hong piak pilna, cimnate tawh zosak ding hang a, i dahna, i thangpaihna khempeuh tua i khuak sunga Topa hong piak pilna, cimnate tawh ki-uksak in ah hehna, thangpaihna, ahih kei leh lungtom gawp a paukhiatna, online tungah lai gelhna a kipan Zomite kidawm takin ah pilvang mahmah leng cih tua tu laitakin ah kong hanthawn hi. Bang hang hiam cih leh i heh laitakin ah Sente paunak ah na heh laitakin ah laikhak at kei in ci sese uh hi. Tua ahih manin ah i heh mahmah ta zongin ah tu laitakin ah online tungah i lungsim om banga pauhkuai gawp a ciak gawp lo ding, laikhak khawng, lai khawng post loh ding, tua pen minam picing i hihna hong kilatna khat hi ding hi ci-in ah Zomi u le naute nambat khatna thang pia nuam ing. Nuam luat nang zong om lo a, heh luat nang zong bangmah om nai lo ahih manin ah ei le ei mah ki-control siam in ah ki-uk siam ni ci-in ah nambat khatna hih gen masa nuam hang. Nihna, minam it i cih pen i minam a lawhcin man, i minam i gualzawh man, i minam a hauh man, i minam a pil man a it i hi kei hi. Lawhsam mah taleh, pil kei mah taleng, a tawh kicing kei mah taleng, hi phingpheng mah taleng, Zomi i hih manin i minam a ki-it hi hang cih tua gen nuam hi hang. Tunin nang kong itna pen na lawhcin man hi lo hi. Na lawhsap man zong hi tuan lo a, nang kong itna pen Zomi ka mipih, ka si ka sa na hih mana hong it ka hi hi. Tua pen mi khempeuh in i si i sa, i mipih i itna pen lawhcin man le lawhsap mante tungah kinga velh lo in ah sisan tungah i kingak ding, tua nambat nihna hong hanthawn nuam ing. Nambat thumna, tutung i gamvai a diakin Tonzang Township vai-ah gal le sa tawh i kidiahna Zomi khempeuh lawhsam i kisa kha hiam, ahih kei leh lawhcing i kisa hiam? Tuni kong gen nopin lawhsam ci leng zong kici thei a, lawhcing ci leng zong kici thei hi. Bang hang hiam cih leh, sorry. Mikangte lai-at siam kabia, kabia ci ni maw? Hi poetry ci ni. Lai-at siam minthang Ralph Waldo Emerson kici khatin bang gen hiam cih leh, eite i lawhsapna pen, eite i lawhcinna pen maw, cikmah hun in ah lawhsapna suak kik ngei lo hi ci. Bang hang hiam cih leh lawhsapna bang khat i tuah simin ah i lawhcin nading kipatna hong hi kik zel ahih man hi ci hi. Tua ahih manin ah tutung lawhsam a kisa bang i hih khak a leh tua pen lawhsapna hi het lo in ah lawhcinna kipatna ahi hi. Tua ahih manin ah kong hanthawn nop ah Zogam galkapte lungkia kei un, patau kei un, na nung uah na mipih na sapihte uh tampi tak om in ah hong dinpih hi ung cih tua hong phawksak nuam ing. Lawhsam na kisak hun laitakin ah lawhcinna a kipan ta i hi hi. Tua i telsiam ding thupi hi. Zomi khempeuh zong tu laitakin ah i lungsim a om bangbang i ciak bingbung ngeingai hi. Tuate zong i patauh luat man le i dah man ahih kei leh, a tawh i lunghihmawh man hi kha ding a, ahi zongin ah tuate khempeuh pen lawhsapna sa kha kei ni. Hihte khempeuh pen lawhcinna a kipatna hi ci-in ah ken thangahna lamsangin ah hong gen nuam ka hi hi. Confucius, mipil mahmah Confucius kicipa thei tek ni, aman bang ci hiam cih leh, "Our greatest glory is not in never falling, but in rising every time we fall," ci sese hi. Eite lawhcinna, eite gualzawhna lian pen ahih leh, mataw, lawhsam ngei lo cih hi zaw lo in ah, i lawhsap simin ah i thawhkikna pen hi ci sese hi. Tua ahih manin ah tuni Zomi khempeuh thokik ding hi hang. Hanciam pha ding hi hang, mataw, thasan khawm ding hi hang. Tuni-in ah lawhcinna in ah i maban ah hong ngak gige hi ci-in ah tua a thakin ah hong hanthawn nuam phapha hi. Tua ahih manin ah tutung i gam a thupiangte i vekin i theih ciangin ah, mataw, i ZRA te, amau a kihepkhiat pen lam khat panin ah amau galvai thathak san nuam a a kihemkhia uh hi-in ah, a nuntakna tampi tak, mataw, Topa in ah cidam takin kepsak banah hoih takin muanhuaina mun a khat ah thathak san ding uh om cih i zak ciangin ah angtangin ah i lungnuam mahmah hi. Tua ahih manin ah i pu i pa luahsa gam, Zogam, mataw, Tedim gam, Tonzang gam i cihte pen Panglong Agreement i bawl lai-in ah Khalkha pana makaipi, Falam pana makaipi, mataw, Zogam, Tedim, Tonzang gam pana makaipi cih bangin ah kusale mi thum in ah Panglong Agreement a sai hi in ah, ei mun ciat a, ei ukna ciat, ukpite in amau mun ciat ah siah a kai uh ahi hi. Tua kim lai pen tu in ah kisimmawh bawl in ah, ei gam, ei lei, ei siah kaihna mun ah namdangte in ah hong lut ciangin ah na kisan kithang pai mahmah hi. Tua kawmkal ah ahi bang a pian theih nang zong lam a lak, ei mi, i sanggam i unau sungah zong om zel in ah, hih bangte i muh ciangin i minam sungah buaina lianpi a om ahi hi. Hihte khempeuh khatvei hoihtak lungngai pha-in, a tawh mapang khawm leng a hoih lam khat hong piang ding a, tu laitaka lawhcing kisa a nui hiuhiau simte zong mailamah a lawhsam ahih lam hong kitel thei ding. Tu laitaka lawhsam a kisa phiante zong mailamah, aw, tua hun lai-ah i tua cih pen a lawhcing gige i ta ve maw, i kicih hun hong om veve ding hi. Thaumuk tawh kido kisim a, ki-uk sawm, mataw, bu, Kawlte pau le bu ciah a, mataw, a nai cian dinga kipatna cih pen leitungah a zo a lel cih bang om ngei lo dinga, kilumlet den kei ding thu ahi lel hi. Tua ahih manin ah Zomite a kuamah peuh in thaumuk tawh kizawh ciang bek hi loin a thu a la mahmah tawh i pilna, i cimna, i thutheihnate tawh, mataw, a lawhcing zo tawntungte i hih ding tuni-in ah hanciam leng cih i kideihsak mahmah hi. Tua ahih manin ah den ciang zong question and answer tampi tak hong om ding ahih ciangin ah tua ah a detail deuh in gen theih ding khawng a om leh kigen thei ni. I lawmte Chinland Council i cih in ah bang dan amau constitution nei uh a, mataw, tua sungah ei san theih zawh hiau loh ding bang teng khawng om hiam cihte pawl i telsiam ding, tuate pawl a kicing deuhdeuh in gen thei om leh gen ding hi hang cih tua kigen nuam hi hang. A diakin 2028 Nargis mawngdai, mataw, Nargis cyclone Kawlgamah hong lut in ah mi tampi tak kisi hi, tui khang in ah mi tampi tak kisi hi. Tua kawmkal mah in ah galkap kumpi in ah U Than Swe hun lai hi in ah, aman 2008 Kawlgam thukhunpi pen hong kipsak hiau hi tua sung in ah. Tua leh tuni in ah i kidot nop ah tua 2008 Kawlgam bup constitution pen mi bangzah in i sim khin hiam? A vekpi in Zomite kua tengin sim khin? I khutme kikuai leng zong kikuai zo phial ding hi. Maw, tua thukhun kua tengin i sim khin hiam? Tua thukhun kua tengin a hui phan ziahziah thei dingin i sim khin hiam? Cih a masa. Tua leh nungkum sungin ah Chinland Council ci-in ah amau December ni 6 ni in ah, ni 6 ni December kha sung ci ni maw, in ah hong kipan uh a, tua amau i thukhunpi constitution pen Zomi kua tengin i sim khin hiam? A vekpi in ah hoihtak i velsak hiam? Thautawi kipawl ten i velsak hiam, i simsak kha hiam? Mataw, tua i thautawi kipawl, Zomi sunga thautawi kipawl a tuamtuam ten hih Chinland Council i hong phunkhiat a thukhunpi uh bangzah ciang i simsak khin hiam cih tuate ngaihsut phat ding i kihanthawn nuam hi. I hui phan nop a le zong, mataw, i gensiat nop a le zong a thu a thei a, a gensia i hih kul a, i pahtak nop a, i pawlpih nop a le zong a thu a tel sitset a, a pawlpih i hih ding kisam hi. Gentehna khat hong gen pak leng, Chinland Council Constitution i chapter 3 a tawh a nuai-ah 26na a kahzi sungah telcing tangmi pen Zogam bup pan, Chin State bup panin ah mi 27 hi ding ci-in ah, B na, khahkhuaina ah bangci zel hiam cih leh CNF pan tangmi pen 27 hi ding mah ci zel ahi ve. Tua peuhmah pen 2008 a Kawl galkapte i thukhun i cihcih sang a suksia zaw khat hong hi ta hi. Mataw, hih sung peuhmah CNF te thukimna om loin thu mahmah bangmah a piang thei lo ding constitution khat hong phungkhia uh hih manin ah, tua le Chinland Council a zui thautawi Zogam ah naupangte in i thei kha hiam? Tua ciang ah 2001 May kha 29 ni-in ah NUG le CNF ten agreement khat bawl uh a, tua agreement te i nambat ngana bangci hiam cih leh Chin State sungah CNF sim loh thautawi galkap dang om thei lo ding cih pen NUG in ah hong thukimpih kul, hong thukimpih hi ci-a a sai ngeu uh hi. Tua hi in ah, nungdiak in ah inn lam panin ah tangval, ZRA sungah hi lo, tangval naupang ci ni maw, ka it mahmah naupangte khat in ah hong hopih in ah i thu i la dante hong dot ciangin amau thu le la a tel lo tampi tak na om mawk in ah, amau panmun zong amau le amau man kisa nawn lo ta hi. Tua ahih manin ah kong it mahmah le kong zahtak mahmah, kong lamet mahmah thautawi naupangte, Zogam sunga om naupangte, tu-in ah ka thugen na zak vua le na mapanna uh pen na thei takpi uh hiam? A hun om lai in ah, mataw, ZRA EC te tawh kizop theih ding om leh kizom, kiho a, ma i pankhop loh phamawh kha ding hi. Mataw, tua hi in ah hihte pawl pen thuthukpi hi in ah, kum tampi tak mite khutnuai ah sal sila i suah ding kuamah kideihsak het lo hi hang. Minam dangte in naute hih galkap galhangte pahtak huai mahmah, mataw, Spring Revolution dingah a kipiakhia Gen Z i cite ahi zongin naupang khangno khempeuh tuni-in ah itna takpi tawh kong thum nop ah hoihtak ngaihsun ni. Tu laitak i mapanna i tel taktak hiam, mate? Tua hi in ah i gam i lei hong uk cipnuam te i khemna thangsiahna sungah i om khak ahih leh tu mahmah in ah thuat pauh paikhiat theih nading kongkhak zon hun ta hi ci-in ah hong gen nuam hi. Gamdang pana supporter te, Chin Brotherhood te ahi zongin ah, mataw, mipil misiam vive hi uh in ah, mipi cing vive uh hi. Amau zong hih CNF khutnuai ah ut peuhmah lo dingin ka lamen hi. Tua ahih manin ah a zahtakhuai siate makaite in zong thu le la hoihtak ngaihsun a, hoihtak khinkhai a, i minam, i Zomi, i mailam ding hoihtakin ah khinkhai in i gelkhop ding hun nai lo ding hiam ci-in ah itna le zahtakna tawh tuni-in ah hong sam hong zawn nuam hing. Tulaitakin i ma pankhop kei leh kum bangzah ciang hih Kawlgam khuahun hong sia ding kithei lo hi. Kum bangzah ciang SAC in ah ukna hong lencip ding kithei lo hi. Tua sungin ah i gam sungah eiteng i kithuah, i kithuh tuaka i pankhop kei ngeingei le maw, tua pen lauhuai mahmah ding le gimna, tauna hun khat thuak kha ding ahih manin ah thu hoihtakin ah ngaihsun khawm ni, saikak khawm ni, kikum khawm ni, cih tua hong zawn nuam hing. A sawt loin ah ZIUSA khawmpi zong Tulsa om kha ding hi. Tua ciangin ah makai tuamtuamte, i support na mun kibang lo kha mah ding hi. Ahi zongin ah Zomi hing cia Zomi a pai, a pom khempeuh pai kim in ah kimoh khopna, kiholim khopna cih khawng nei khawm dingin zong lunggulh huai mahmah ding hi. Tua ahih manin ah mun tuamtuam a om Zomi makai khempeuh in ah hihte thuk tak le lungsim picing tak, lungduai takin ngaihsun khawm ni ci-in ah tuni a kizawn nuam i hi hi. Tua hi-in ah i naupangte, inn lamah om i tangvalte, amau thu tampi tel lo hi. CNF te i policy bang hiam cih zong thei lo mai ding uh hi. ZRA EC i policy bang hiam cih zong thei lo mai ding uh hi. A thei uh ahih leh Kawlgam ukna a buluh galkapte tungah lungnop lohna, thangpaihna cih khat bek thei uh hi. Maw, tua hi-in ah ei ZRA kici makaite'n zong mawhpuak lianpi nei hi a, Zogam Charter bang ci-in ah a min lo ngakngak in, tua sunga a ki-at laite mi bangzah tungah kiciantakin i genkhia nai hiam? Zomi Innkuan leitung bupah mun tampi tak om hi. Nautangte, memberte ci nai kei ni. Zomi Innkuan makai, president, secretary, EC memberte bekin i thei kim hiam? Maw, hoih taka i kihilh kul ahi ve tuate pawl. Transparency a om kul makaite lam pan maw. Zomi, Zogamte tup le ngim, i policy bang hiam, mailamah i kalsuanna bang hiam cih hoih taka i kihilh kul ahi ve. Zomi Nam Ni bawl hi ve hang, Khuado pawite bawl zel hi ve hang. A tua munte ah i gengen ding tuate pawl ahi ve. Ei Zomi Nam Ni bawl in tanglai-a ukpite tuate, tuate cih, tua teng repeat den kei maw. Maw. Tuate panin ah tawm khat, step khat kalsuan to deuh dingin ah, Zomite mailam ding bang, i gelna bang, i tupna bang cihte pawl makaite in ah kihilh sawn a, Zomi Innkuan mapang upa masasa kihilh sawn a, i mapan khop ding, i kihilh ding. Tua panin ah membership te sungah a neu a lian numei naupang in zan khanglo vat, mumang khanlawh a i gen theih zah dong phial a, thu le la makaite in i muap zawh ding a kisam ahi ve. Tua hi-in ah, tuate pawl pen nasia taka i ngaihsut kul ding hi cih tua ei lam pan i kisapnate tawm khat hong gen beh nuam ing. Tua ciangin ah i langlamte i thu le late zong i theih kul e. Mi in ei tungah bangin ah hong ukcip sawm, mite in ah Zomi bangci bangin ah cimang ding, Zomi cih tawh kisai kammal mahmah Zogam Chin State bup ah a kizang nawn hiau lo ding zah dong a, mite in target, ngimna tupna a nei ahihte khawng makaite man hoihtak i kigengen ding thu hi. In, i naupangte in tuate tel khin lo ahih manin ah, makai lam panin ah hoih takin ah kigen pha in ah kihilh pha leng hoih ding hi cih tua kihanthawn nuam hang. Tua hi in Zogam a om thautawi na kipawlna uh koi pan koi pan cih hong gen thei lo hi. Ahi zongin ah tu in ah Zomi le Zogam a dingin ah kipumkhat hun ding hi lo hiam? I mapanna i thei taktak hiam? I nu i pa, i sanggam i unau kua hi a, i leitang kua koi teng hi a, i mun i mual koi teng i hiam? Tuate minam dangte khut sungah ap nuam ding, mawk a mawkna in mawk piak sawm peuhmah ding hiam cihte tangval khangno tuailaite in ah picing taka nong ngaihsut ding uh tua hanthawn nuam ka hi hi. Tua hi in ah i maban ding a thak in ah tu in ah thasan khawmin lawhsam i kisaknate pen lawhcinna kipatna hong hi ding a, khanlawhna tampi tak zong tu in ah mu khin in ah a ciangciang pan Asia pan, Europe pan, Africa pan, Australia pan, America pan Zomi khempeuh mapang khawm in ah khanlawhna lianpi, i minam itna lianpi hong tho in ah, mataw, kikhual nopna, kipumkhat nopnate tu in ah i muh ciangin ah, aw Topa hoih si cia maw, Pasian geelna hi ei maw ci in ah thathak san theih ding dinmun ah tung ta hi hang. Tua ahih manin ah hih bang hun pha pen, hih bang hun hoih pen mawk khah suah het lo in ah man siam ni, pom siam ni. Makai uliante, a zahtakhuai siate, siamahte, nu le pate a kipan khangno tuailaite khempeuh in hih a manpha mahmah hun pen pom siam ni, mat siam ni, lak siam ni, kipumkhatna, kithakhatna nei ni ci in ah tua hong hanthawn nuam ka hi hi. Online panin ah hong en Zomi khempeuh tungah zong lungdam mahmah ing. Pasian le Zomi a ding ci in ah comment sungah hong atsak ziahziah vo. Pasian le Zomi a ding, Pasian le Zomi a ding, Pasian le Zomi a ding. Topa'n thupha hong pia hen. In chairman pa hun ap kik ni in ah, den ciang a kisam om leh, kisam bangin ah hun zom to kik ni cih tua teng tawh tua ciang hong khup phot ning ei, lungdam ei. Lungdam ei, Pu Khat Thang, tuni in ah na kiman a, a thupi mahmah, thu manpha tampi tak nong hopsawn manin ah nakpi takin ah lungdam hang in. Zomite in ah tua hong kigen thute ciamteh in ah mite vaihawmna geelna, i galte i mapanna bangci bang hiam cihte pawl a kipanin ah thu manpha i zakte pen a ciamteh in ah i khinkhai a, hoih taka i lungsim sungah ciamteh in ah, mailamah ei le ei kipumkhatna, ki-itna, mapan khop theihna i suahsak dih pen nakpi takin ah thupi dih ahih manin ah, tuni a itna tak tawh a pilna siamna sit lo a, a theihnate hong hawmkhia i pu, mi lianna Pu Khat Thang tungah nakpi takin ah lungdam hi hang cih lungdamna ko phapha hang. Tua tawh kizui in ah tuni i online fanzonna i Zogam Cialpi, Zogam Crusade ahih bangmah in ah ko zong ka hun uh, hun ngah deuh ung in ah nasep nei mel kong in ci a hong kipan hi het lo in ah, hun neih sunsun tawh giming tawling ci het lo in ah, i gam i lei i it man i vei man in ah, i nu i pa, i khua i tui, i leitang i vei man in ah hanciam in ah, tuni ciang dong nitak 27 bang a tawlnga lo in ah hong kikalsuan, hong kihanciam tentan ahih bangmah in ah, mipite in zong ka hanciamnate uh, i vaihawmnate hong thukimpih unla, piakkhiatna, sepkhiatna tawh mang panpih ta peuh un ci-in ah zong huhna a kingen phapha i hi. Tua ahih manin ah thu le la zong om lai dih, la zong om lai ahih manin ah na na cim kei unla, i Facebook page te ah na en unla, i sum piakna dih, i GoFundMe te a kipanin ah i bank account te ah hehpihna tawh na na pia un. Bek tham lo in ah nang i piaknop thulu a tuamtuam zong om kha dih manin, i vei dan kibang lo, i piangnop dan kibang lo thei ahih manin ah, a cihtak deuh, a khalpi deuh a, tua ding in ah tua pia nuam i ngei ahi zongin ah, suakta takin ah hih committee member te tungah hong pia thei, hong ho thei, hong contact thei hi uh teh cih zong hih lai mun panin ah khatvei hong tangko phapha ung. Mi tampi tak mah in ah tua bangmah in ah amau i piangnop, a min a puam zong gen nuam sese lo in ah, tua khat leisak nuam ing, i tangvalte dih ci a kipanin ah hong hopih zong tampi tak om. Tua bangmah in ah hong hopih nuam ten zong suakta takin ah hih lai-ah committee member khat peuhpeuh tungah suakta takin ah hong dong thei, hong contact thei uh teh cih zong hih lai mun panin ah khatvei hong tangko beh ung ei. Hin tua hi cin ah tu laitakin ah a diakdiakin ah CNF lamte in ah tua Tonzang vai tawh a thusuahte bang uh i et tak ciangin ah Tonzang ah SAC le ZRA te 40 bang si hi cih khawng thu tampi tak hong kisuaksak in, tuate pen ei lam panin ah thuman het lo ahih manin ah, ei le SAC te a kipawlpawl dan mah in ah hong kigengen online media ah. Tua ahih manin tunung pekin zong Tonzang khua sungah Tonzang mipite in ah bangbang ahi zong un ah Zogam galkapte mipi deihna om bangin ah mipi thu kimangin ah Tonzang khua sung panin ah kihemkhia hi. Tua ahih manin ah hih kikapna Tonzang khua sung buaina ah i Zogam galkapte a kihel loh lam pen i tel mahmah dih. Hong kigen gen khin ahih manin ah mipite in ah thu kisuah khempeuh zong i up loh dih cih hih lai mun panin ah khatvei hong tangko beh nuam ung. Bek tham loin ah SAC le ZRA kipawl hi cih det kei zong comment khawngah om den ahih manin ah tua khat zong i kipawl lohna pen kigengen mai hi. Ahi zongin ah ei hong langpan CNA, CNF a nungzuite in zong tua mah tawh hong mawh matin ah, a member te kiang vuah, a supporter te kiang vuah tua mah fund zonna na neihpih pen uh hi. Tua ahih manin ah hih tawh kisai in ah koici bangin ah ZRA ahih kei leh ZRA le SAC a kipawl lohna koici bangin ah gengen thei nawn liang dih hiam cih nophuai phial zah dongin ah thu le la om hi. In ah taktakin ah tuni in ah SAC le a kipawlpihte en ni ci lengin ah Kayin gam sung bangah i et theih dih BGF te zong om hi maw? In hih lai-ah media te bangin hong suaksak thei leh lunggulh mahmah hiam? Kipawl cih tak ciangin ah na khempeuh uniform a kipanin ah a kitangsam bangbangin ah SAC in thauh panin ah amau i ban tungah tazeih dongin ah Kawlgam lanna leng suangin ah tua bang danin ah a panpihte uh, a kipawlpihte uh hih bang danin ah huhna pia in ah thu le la ah thauvui thautang ah equipment dongah a kisam bangin ah amau panpih in ah hih danin ah kimu thei hi. Ei pen tua bang danin ah kipawlna om het lo ahih manin ah kipawlna peuhmah hong kimawhsakna ahih lam mipite in ah i tel dih pen nakpi takin ah thupi mahmah hi. Kipawl hi lengin ah a vui a tang na khempeuh hong huh dih in ah hih danin ah online khawngah zong fund i zonzon kul peuhmah lo dih hi. Tua ahih manin ah hihte pawl pen mite hong mawhmatna le mite hong langpanna ahih manin ah mipite in ah i khensiam mahmah, i telsiam mahmah dih pen nakpi takin ah thupi dih hi cih hih lai mun panin ah kihilh phapha hang ei. Hin tua hi in ah tu in ah a ban in ah i hunte paito ni in ah. Dotna, dawnna zong nei nuam lai i hih manin ah tua mah in ah la lam tawh mipite khatvei la ngaikhawm leng ci-in ah mipite tungah hong cial nuam ung in ah lasakna tawh Zogam itna ngaihna la khat ngaikhawm leng ci-in ah media te zahtakna tawh lasa dihte a sam hi ni ei. Hai le, Zomi nu le pa u le nau, tuni-in ah i guest pa hong cialna mah bangin ah Pasian le Zomi ci-in ah comment ah nong piak ziahziah man un ah nakpi takin ah lungdam hang ei, thangah huai ei. Tua bang mah in ah ken zong 100 ta hong khia ning ci-in ah comment hong pia suk leuleu leu cing ut veng aw. Tuni a hong en khempeuh in ah a thumang mahmah hi sa pih the maw Zomite. Kei zong dollar 100 a ci-in ah comment hong at suk ziahziah leuleu dih vo. Tua khat zong mu nuam mahmah sa phang ei. Nitak 27 cialpi kibawl in ah comment ah 100 at ngam nai lo ci pen hi thei mahmah kei in ah bang vai zongin ah dual lo Zomi i hih manin ah comment ah Zomi a piangthak ta ing, kitelcianna ngah ta ing, dollar 100 ci-in ah hong at suk dih vo, mu nuam, cihtakin mu nuam ing ei. Mipi lam panin ah request ka lai sai hong ki-at takpi ei. In hih pen thangah huai ei, thangah huai ei. Media lam le sumkem lamte in ah min le puam zong na na ciaptehsak kun la. Dam in ah hong kihopih kik dih hi maw? Ka lai sai, thangah lua, thangah lua, hong at suk lai dih vo guai, bangbang ahi zongin ah i thuman dan le i kithapiak dante pen thangah huai sa lua mahmah ing in ah khitui bang a luang hi ei. Ka lai sai, ka lai sai, at suk ziahziah taktak khong hang in ah nuam taktak hang ei. Na sia lua, na sia lua, ka lai sai, hong at suk ziahziah dih vo. Hong at suk ziahziah dih vo. Thangah lua hang ei, thangah lua hang ei. In bangbang ahi zongin ah Zogam a dingin ah mai pan loh phamawh. Tha i san loh phamawh. Singapore a ten RM 100 hi pah lel. India ten rupees 100 hi lel. Nang om omna 100 na suk photphot dih vo. Tangmi kinei dimdem, palai kinei dimdiam. Na piak nading lunghimawh huai vet lo. USA ten dollar hi suk pahpah dih hi ei. Thangah huai ei, thangah huai ei, hong at suk ziahziah vo, hong at suk ziahziah vo, ka lai sai. Ka lai sai, Pasian a thei, Pasian a zahtak Zomite a kithumang, vaphual lungtang a pua, vaphual tawh kiciamteh Zomite ka lai sai. Thangah hang ei, thangah hang ei. Bang bai zongin ah, tuni a i guest pa hong lunggulhna mah bangin ah, Topa le Zomi, Pasian le Zomi ci-in ah i at ziahziah khit takteh tu-in ah Chairman pa tung panin ah dollar 100 hong at vo i cih pen thangah huai takin ah hong at ziahziah mawk uh cin ah. Nuamsa ngei, nuamsa ngei. I gim i tawlna teng bei ei, i tawldam ei, i lungnuam ei, i mavak ei. Nuam mahmah hang ei, na na zom suk ziahziah un la. Hih sungah hong kikhawm kha lo, zing a thai ah hong en lai ding ten zong nang omna gamgam panin ah 100 ta ci-in ah na na kamciam na na pia suk ziahziah dih vo. Bang bai zongin ah media te na na ciaptehsak un la, bangzah taktak hih comment ah hong ki-at suk hiam cih pen dektak ciangin ah a kisap leh hong kipulak kha dih hi ei. Sumkem lamte, sayan lamte, na buai uh hiam o? A kisap a leh member, committee member te na na huh ziahziah un la, kisam bangin na na ciaptehsak ziahziah vo. Nuam ei, nuam ei, nuam ei, Topa thupha Zomi. Khai le, hih kawmkawm man ah hih bek hong tangko ko leng zong i hun hong bei zel sap deih teh. I maban zong om lai in ah, nong na telsiam un la. Comment ah star zong kipia ziahziah. Dollar 100, ringgit 100, rupees 100. Cih bang danin ah na at ziahziah lai mai un la, thanamnam pia ziahziah dih vo. In tuni a i guest pa tungah ka dotnop khat om in ah, mite in ah ZRA le SAC kipawl hong ci den, hong ci den uh. Evidence bangmah om lo. Teti a thauh a tha bangmah om peuhmah lopi in ah hong kimawhsak den. In ahi zongin ah CNF te bang tu tung a paulap uh tuam ahi. Ka telkhelh kei leh 2012 kum in ah NCA agreement sign thuh ahi ve, CNF ten. Tua pen amau SA tawh kipawlna ahi ve maw? Mipi in i theih ding. Tua pen tuni dong a lakkhak uh le lakkhak loh kei bang tel lo ka hi ve. Hi in SAC le ZRA le kipawl i cih sang amau a kipawl hi lo zaw diam? Tuni dongin a lakkhakna om khin a hiam? Cih khat guest pu in ah nong dawn nadin ah tua khat hong dong masa nuam ing ei. In tu laitakin ah mipi hong kikhawm tulval pha hangin ah thang a huai mahmah in ah, in i comment ah na lai a dihteu na mangngilh kei vo. RS 1000 dong a ki-at in ah thang a peuhmah ing ei kei, nuamsa lua ing ei. Ka lai sai. Kai le pu, nang tua hong dawnsak dih o. Lungdam ei. Thu pen a man theithei leh a hi lian bangin ah ei lam, amau lam cih bangin ah guptuam, paihtuam nei het lo in ah hihte pawl i kigen ding thupi ding ahih ciangin ah i CNA, CNF i cih in pen amau U Thein Sein Kawlgam ah President hong sep sungin ah NCA gambup mah tawh, ceasefire, ငြိမ်းချမ်းရေး agreement maw, စာချုပ် pen amau a ချုပ် hi. Kawl kumpi tawh khatvei zong kikapna nei ngei lo pi pen tua laitaka NCA ah tanupi a sem U Aung Min hi in ah, tua tengah a CNF, CNA makaite mah in ah, sia aw, bang le bang le ko zong Chin State panin ah thau tawi khat in hong ciaptehsak un la, tutung kilemna hong kihelsak un ci-in ah ngetna nei uh in ah, tua tungtawnin U Aung Min le a pawlte in zong ahi Kawlgam bup kilem theihna ngaihtak in ah ci-in ah na sang kha uh ahih manin ah CNA, CNF te pen NCA sungah U Thein Sein hun lai in ah tua sungah a na lut kha uh hi. Tua hun laitakin ZRA EC in zong ei zong NCA ah lut ni kici in ah kihanciam hi mah ta se leh i lut theih loh dingin ah CNA, CNF mah in ah i ma ah hong na khak tan uh ahi hi. Tua hi in ah 2021 ciangin ah ဗိုလ်ချုပ်မှူးကြီး မင်းအောင်လှိုင် in ah Kawlgam kum 2000 kiteelna pen me vote kigu om hi cih paulap bulpi tawh NLD te in ah 2020 hi zaw, 2020 sunga Parliament a kitu gentehna a tawpna a nunung ding pen kibawl man lo. Numei naupang nautangte in i theih ding in a gen leng kikhop khat om in ah kum sima kikhop a om pen kum tawpna kikhopna pen kum tawpna kikhopna thu kingen nai lo. Pastor ten thupha pia nai lo. Kikhop man nai lo pi khat a a kikhawl ahi ve. Parliament, Kawlgam Parliament bup pen maw. Tua pen kum 2001 cianga NLD in ah tua kum 2000 a kikhop man nai lo pen mansak phot ni ei ci lo in ah tua kikhop man nai lo pi a kikhop thak khat bawl ni ei hong cih cianga tua hun panin ah galkap lamte in ah hih pen man lo hi ve aw cih teng tawh nawngkaina tampi tak a om ciangin ah ukna a la uh ahi hi. Tua hi in ah ZRA EC pen galkapte in ah hong san lohsa uh ahi hi. U Thein Sein hun lai pek a kipan hong san zawh lohsa uh thautawi kipawlna khat i hi hi. Tua kim lai pen tua 2001 buaina om ciangin ah ZRA EC pen SAC tawh kipawl hi cih niaumawk pen a lamdang mahmah le a nuihzak huaipi khat hi maw. Tua hi in ah kipawl lo hi. Nupa a kiteng lopi khat nupa hi teh i va cih kei zong dik lo ding maw. Aina numei le pasal khat nupa hi uh teh tang cih ding amau kitenna la nei ngei lo a maw taw, mipi muhna nupa kici thei lo. Tua mah bangin ah SAC le ZRA le EC pen kipawl cih peuhmah pen kipawl lo hi. SAC ten zong ei ciang pen kipawlpih tak hong sak loh sa uh hi in ah, tu mahmah in zong kipawl nuam ngei va cin va mai biak phial leng hong sang lo lai ding uh hi. Amau kipawlpih nop pen en a tai a ta ciang khat a neisa hih kul ding maw taw, galkap tha bangzah hi ding cih amau ciangtan nei hi. Tua hi in ah SAC le ZRA le EC kipawl peuhmah lo in ah CNA te i politics hi in ah tua tawh Zomite tua tawh buai kei ni ci in ah hong dawng nuam i ngei. Pu Thawng Zam, lungdam ei. Lungdam ei Pu Khat Thang. Tuni a hong en mipite kitel mate. CNF te mawhmanna ahi zongin ah mi tampi tak i galte hong mawhmatna, ZRA le SAC kipawl hi ci a hong mawhmat tawntungna uh tua Pu Khat Thang in ah kician taka hong gen pen kitel mahmah in ah lamen ing maw. In tua ahih manin ah hih vai zong i gengen kei zong kibang ci dia maw, i sung bang nim dekdek liang in ah. In tua tawh a telsiam mahmah ding a kilamen hang in ah tua ding zong telsiamsak, Topa nong telsiamsak ngiat hen la. SAC le ZRA le kipawl lo mah hi ci in ah na kam tawh ni khat in a sawm vei ta na na pulak un la, tua tawh na ihmu zel leu cin cih hih lai mun panin ah hong tangko ung ei. In rupees ahi zongin ah ringgit ahi zongin ah 1000 cih bang, 100 cih bangin ah comment ah tu dong mah hong kiatat lai in ah thangah lua mahmah ing in ah nuam lua mahmah ung cih committee min tawh hong tangko phapha ung ei. Pu Thawng Zam, nang a di zong na zel a hong khang ning a cih khawng nam vua le zong ka laisai lungdam tak ei hong ci di ka ei guai kei. Ka laisai. In bangbang ahi zongin ah i mapannate thang a huai mahmah in ah zang nop mahmah, mu nop mahmah in ah na na at ziahziah lai un la. Thang a huai takin ah na na at suk ziahziah lai dih vo. Tuna i masuan zom leuleu ni in ah. Pu Hau Mung in ah bangbang ahi zongin ah kei zong mipi mai a suak nuam mahmah ing, thu dong nuam mahmah ing hong ci ngeungau in ah. Amah zong hun khat mipi mai a pia nuam peuhmah sa ping kei zong. In amah bel a mel i et takte la siam mel mahmah napi in ahi zongin ah la sa thei lo citciat hi na na maisak un la. In khat veivei mipi khawng i nuih zel kei lei thei kei ve aw na maw. Nui zel ding. I piakkhiat mah bangah zong nui zel ding. Ci khawng zong kisam ei, mipite hi a sa peuhmah na khut hong lam dih vo. Hai hong pia dih vo. Comment ah. Pu Hau Mung sam taktak vangin. Man taktak ei, hi taktak ei a cite na hai hong pia to ziahziah dih vo. Amah a mel i et tak ciangin ah la siam mel ahi zongin ah a mel i et zah in ah la na siam lo sese in ah. Tua pen koi mahmah hi ci dih amah. Tua khat gen nuam hang in ah tu-in ah Pu Hau Mung muak ziahziah leuleu in ah khut beng ziahziah leuleu dih ni ei. Pu Hau Mung khauh takin ah Pu Khat Thang tawh kithuah to dih vo le maw. Hong nuih mai zaw deuh in la themkhat. Hong bai zongin ah na mai hong taisak in na ha bang mu kei hangin nuam ei. Hun hong la ta vo le. Lungdam ei Pu Thawng Zam, nang kiang bek panin ah la siam mel cih za ing in ah a dang mun tampi panin bel la siam mel lo cih hong kideih het lo ahih lam hong gen pha hi ngei. Nuam a ngei ah Pu Khat Thang ka dot nop khat ah Chinland Council in Tonzang ah ukna hong bawl zo ding uh hiam? Galkap ukna tawh bang hong kilamdang ding hiam cih tua Pu Khat Thang hong dong i ngei leh. Lungdam ei, Pu Hau Mung. Tu ciangciang Tonzang pen a masa lian a Chin State bup, Zogam bup ah maw, Zogam bup ah Tonzang pen hong target masak uh hi, CNA ten maw. Hi in ah amau bek hong kuan le zong lem lo ding ahih ciang amau zong tei mahmah, pil mahmah veve uh in ah, i mi i sa pawlkhat mah na kaikhawm uh in ah, gal madawk ding a hong kuansak mawk in maw. A tua teng a buaipih i phot ve. Tonzang a zong i buaipih a tua teng mah i ve le. Tua hi in ah amau SAC in ah khahsuah le khahsuah loh cih pen ZRA tawh kisai nawn lo thu khat hong hi ta maw. Bang hang hiam cih leh kipawl hiau lo ih ciang a, a ZRA te pen a tun nading khat uh amau tung khin, maw taw, amau thasan ding a mun khat a om khin. Hi in ah tu laitak a CNA le SAC tu laitak ciang dong mah a kivikvik lai uh hi in ah, a zenzen in ci ni maw, a zenzen in Chinland Council in ah SAC ten Tonzang nusia leh amau CNF thugen speaker Salai Thet Ni gen dan bang leh ki-ukna administration lamsang pen Chinland Council i vaihawm ding hi ci ahi ve maw. In Chinland Council in ah ki-ukna, kivaipuakna Tonzang gamah hong vaihawm bang hi zenzen leh SAC tawh bang kilamdang ding hiam cih dotna hi in ah, a kilamdanna khat om ding hi. Tua pen SAC in ah ukna a bawl hun sungin ah Kawlpau zang uh a, Chinland Council in ah ukna hong bawl leh Khalkha pau kizang ding hi. Maw taw, tua khat hi in cin, tua ciang bang kilamdang lai ding hiam cih leh Kawlgam bup hi nawn lo in ah Naypyidaw panin ah budget te hong pai nawn lo ding, Chin State Capital pan budget te hong pai nawn lo ding, Tonzang gam sung ki-uk nang, Tonzang mipite tung mah siah hong kikai pelmawh ding hi. CNA, CNF te siah kaih dingin ah mipi a kiginkholh kul ding hi maw. Nidangin ah suahtakna Mikangte khut sung pan i lak ma-in ah Pusukte ukna tawh Mikangte in zong, British ten ci ni maw, i gam ah hong sim ma un ci ni, Pusukte, Ukte, Ukpite hi in ah hong sim khit uh ciang zong Mikangte mah in ah amau pilvang taka i Ukpite mah zangin ah India panin ah Mikangte in ah hong uk khawm uh hi. Tu-in ah CNA te in ah Chinland Council in ah Tonzang gamah ukna hong phawng le uh a kilamdang ding ahih leh Kawlgam suahtakna i ngah ma-in ah Tonzang ah Ukpi Pu, Ukpi Pu Pum Za Mang ahi dia te pawl tungah mipi in siah kipia a, Chinland Council in ah ukna hong phawng le ahih leh bel Pu Salai te kiangah siah i piak hong kul ta ding ahih manin ah a kilamdanna tua hi inteh cih hong dawng ning ei. In zak nop khol ken cin ahi hang a man ahi ding thu ahih ciang kong dawn loh phamawh ci ni, nong dotna zui in maw. Lungdam ei. Lungdam ei Pu Khat Thang, kician peuhmah ei. Tua le tu lai ZRA panin a taikhia gamdang a om pawlkhatte in ZRA a gensiat uh bang phattuamna om dingin na um a? ZRA hi ngei ing ci-a online panin ah social media platform zangin ah thugen pawlkhat kei zong za kha ing in, ahi hang a mi ka kikholhpih lian le ka kitheihpih luat om lo ahih ciang amau i personal thu bang cihte pawl tel keng in ah, khatna ah ZRA nusia cih ciang a hang om ding maw? A hang om ding, amau khasiatna, amau i lungkim lohna om ding cih theihsiamsak hang. Tua hangin nusia ci ni. Ahi zongin ah tua pen amau i personal vai hi in ah, Zomi le Zogam a itna tawh kisai kha lo hi. ZRA a nusiat zenzen hang Zomi le Zogam a itna pen nusia thei lo ding hi maw? Tua hi in ah tu laitaka i gam a buai mahmah laitakin tua banga ZRA tungah, ZRA tungah a khasiatna, a lungkimna lohna, a thangpaihna a gen sese pen kimanna nei lo in ah Zomi le Zogam a itna pen a vang kiamsak in ah Zomi le Zogam it nawn lo hi inteh, kimanna nei het lo hi ding hi cih lam in ah ken sansak nuam ing. Tua hi in ah i gensiat pen ei personal vai hi in ah, hih bangin ah i buai laitak, i minam sungah buaina om laitakin ah ei personal lungkim lohna emotion khat emphasize a i gen i pulak pen picin lohna khat le minam lawhcin nadinga a deihsak het lo lungsim kawi khat hi sa ing. Tua ahih ciangin ah a gensiatte sangin ah a gen mite pen i natvai lo zaw ding ahi tam maw ci-in ah ka lungsim ah ngaihsun ing in ah, bang le bang le tu laitak pen kigensiat hun hi lo hi. Aw, bang le bang le tu laitak pen dai i thukimpih loh, i personal feeling, i emotion te pen i lungsim tawngah hoih taka i kep ding laitak hi. Tua hi in ah thupi ka sak khat om kiukiau, Australia Pu Zo Khai bangin gen het lo in ah, amah zong ZRA sung tum ngei hi in. Ahi hangin ah bangmah pau lo in ah, bang le bang le Zomi mah ci sam ni ngei ci ciang bangmah pau lo hi maw? Tuate pawl i pilvang hiuhiau ding kisam in ah, tu laitak mit nih nei hi hang, bil nih nei hi hang, khut nih nei hi hang, khe nih nei hi hang, ahi hang kam khat bek nei hi hang. Tampipi en ding, saupi mukhol ding, tampipi ngai ding, tampipi sem ding, tampipi kalsuan ding, ahi hang tawmcik bek pau ding. Tua dingin kideihsak hang ei. Topa in ah tua banga a mapangsa, a pahtakhuai miluite zong thupha hong piaksak hen la, hih bang hunte ah Zomite le Zogam mah a khual thei vinven dingin thupha hong piaksak le ut mahmah ngei maw, Pu Hau Mung, lungdam ei. Lungdam ei, Pu Khat Thang. Tulai Zomite sungah thautawi kipawlna pawlkhat in ah CNF a panpih uh bang lametna nei ai tam? Lungdam ei. Lametna lian zong nei khol kei un cin, a hangpi pen ah gambup suahtak nading mapang masa ding cih thu hi lenlan ahi ve. Ahi zongin ah practical lo hi maw? Gambup suahtakna i sawm ma in ah i Zogam, i Zomi i suahtak nading i sawm masak kul pelmawh ding hi cih tua kigen nuam hi hang. Tua khit ciangin ah i gambup suahtak nadingin ah ma kipangkhawm thei pan ding hi. Bang hangin ZRA EC pen in ah NUG tawh kikop lo in ah gambup gal do lo hiam cih dotna om kha thei ding hi. Ahi zongin ah i gensa mah bangin denin ukna Kawl galkap kumpi in a lak khit a sawt lo April kha 20, April hi lo, May kha 29 ni in ah NUG le CNF te in ah agreement khat na bawl khin uh a, tua sungah khamtung gambup, Zo gambup ah CNF sim loh thautawi dang om thei lo ding, CNF te bek thautawi hi ding cih khat om ahih manin ah, a ZRA i cih pen tangtawng a kipan CNF tawh a kikhawl lo, i policy a kibang lo ahih manin ah, a tua sungah a ZRA i va kihel ding lem thei lo ci ni maw? Ahi zongin ah ZRA in ah ei hih theih mun san panin ma pangin ah Kawl galkap hi ta leh, Kawl galkap lo, i veng galkapte hi ta leh, gal gina a ki-om tawntung hi maw? Tua ahih ciangin ah tua nong dot dotna lian pen SAC hi lo a, mataw, CNF a panpih Zomi thautawite in a lametna uh bang ahi tam cih pen Kawlgam bup a do nuam hi ding uh hi cih tua khatna hi in cin, tua ciang CNF te i thu le la teng telsiang taktak lo ahi tam maw? CNF te in ah Zomi kalsuanna hong sukmit nuam, hong vatmai nuam, Zomi le Zogam amau khutnuai suaksak nuam cih i tangvalte in ah thuktakin ngaihsun kha lo ahi tam maw cih khat ngaihsun kha ing. Tua hi in ah a hamphat nading uh tam lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Zogam le Zomi pen Pasian tungah a ki-ap, Pasian tawh a kikop gige tawntung minam i hi a, tua bangin ah i minam langpang zah liangin ah a CNF khawng i va pawlpih hangin ah hamphatna om peuhmah lo ding hi. Tua sesangin ah Zomite mah tawh kipawl sukin ah Zomi mai, Zomi mah in khuat khawm in ah Zomite mah khut kilenin ma pang khawm leng, mataw, i Zogam cidam ding, i mite lungnopin suakta zaw ding hi hang cih a sau lo diam thei khan tua teng tong dawng ning ei. Lungdam ei. Lungdam ei Pu Khat Thang. Tua hi leh a dang khat ah SAC le CNF hi gel Zomite adingin a kilamdanna bang ahi tam? Lungdam ei le. A kilamdanna pen thau muk tawh ki-ukna tuaktuak hi in a kilamdanna tam lo ding hi. SAC tawh hi leh Kawlpau in kipau ven cin, CNF te tawh hi leh Khalkha pau khawng kisin tantan kul ven cin, mataw, tua khat hi in ci ei. SAC hi leh Kawlgam bup panin ah, Naypyidaw panin ah, ahi ciang khat i gam sung sang vai, cidam nading vai, i gam sung kikep nading vai, development, ဖွံ့ဖြိုးရေး vai a kipan budget pen Naypyidaw pan pai ven cin, a Chinland Council, CNF te khutnuai tung leng bel a koi pan pai ding, mataw, ei ip sung mah sawk tantan a, amau hong cih bangbang a suk a to a zui a, i sum i paite aana tawh ci mai ni maw, hong kisut a, tua teng tawh amau galkapte i nektawm ding, a khasum ding khawng mipi in i piak kei kul mai ve. Tua khat hi lo dia kilamdanna maw. Lungdam ei. Hang a huai khol kei tuate. Lungdam ei Pu Khat Thang. Tua hi leh Tonzang gam a bank kicingte hong bei pah ding hiam, tulai khuahun tawh kizui in? Bengvai nong don le, bengvai tawh kisai thei lo lua kisa ina ka nuih bang za zawzen. A hiang online ah social media ah popular mahmah khat hi ina. In i muan mahmah Zomi tawh kisai makaipi siate i tate khawng in bang bengvai khawng a page tung khawng va at i muh ciang ka laisai lawmlawm uh e. Nasa kei sia ngei ka cih nop om kei in ki-ip vanvan a ki-om ci ni maw? Bengvai. Bengvai CNF, CNA ina Tonzang gam hong la leh Tonzang gam a beng pen bei lo dingin hong tam semsem kha ding hi ei. Na op kei uh a le na gen, na en khikhe uh maw? ZRA Eastern te i mawhsak nop mahmah hang CNF te khut sung hong tung leh tua bengte pen hong kicin beh kha thei ding. Tua khat ci ni. Tua ciangin bengvai tawh kisai gen vet ni ei. 1970 kimpawl ka neu mahmah lai. Tedim khawngah kiom lai ina. Tua kima kipan beng a kici ngai ve. Tedim khawngah tayin sangpipi mihau pawlkhat no kong cih khak, no tawh a kituah khak leng maisak un la. I pu i pa, i nu i pa ten bang sem hiam cih zong khangthak, suan le khak ten kitel khin nawn lo thei maw? A taktakin i tayinte, i innsangpipite nam leng zong beng gim khawng nam vangvang thei lai. Tua hun peka, 1970 gual peka hih Tonzang gamah Zolo kici inah beng cin pen a na kipan khin hi. A sawtsawt cianginah minam khantohna tawh kizui inah, kithei toto inah nungdiak lam inah Meitei lamte inah i Tonzang gama om beng teng pen amau ukcip inah tua sungah a met a pungte amau ne inah Kawl galkapte tawh kihawm, kinekhawm uh cih ciang thei hi hang. Tua hi inah Tonzang bengvai pen nungdiakin zong ZRA East inah beng lo neite kiangah hih tawh kisai cing nawn kei un ci inah warning pia, mataw, kamciamte bawlsak cih venah nam tuamtuam tawh beng kicin lo dinah kho ngei uh cih za hi hang. Tua khat gen ni. A langlam khat pana gen leuleu leng beng i cih pen a hoih lamin zang siam leng zatui hi maw? En mipi in i muh cianga beng cinah a hoih lo lam, a negative lam bekbeka va kimu pah inah mi khempeuh a kisia pah ding, mi khempeuh beng khama mi gina lo a suak pah mang ding, Zomi khempeuh a kisia pah mang ding cih laminah a negative lamin kimu kha hi hang. A taktakinah beng paninah zatui manpha tampi tak a kibawl ahi hi. Tua ahih maninah kumpi gina bang a nei hi leng kumpite inah FDA ci ni maw? Kumpite inah hih cidamna lam tawh kisai, zatui lam tawh kisai a saite inah, thuneite inah hoih takinah hih beng cinnate control dinginah mipi tungah mawk zatsak lo ding, mi zuak lo ding, zatui zaha dinga hoih taka bawl dinginah tua pen leitung bupah tuate pen products of Zogam mataw thohkhia a zatui manpha tampi tak a suak thei ding hinah tua pen a hoih lam ci ni. Tua cianah Tonzang gamah hih banga vawh ziauziau a beng khawng piang, singkung lopa, ankam, mehteh mehgah piang cihte pawl i muh cianah i gam i lei pen hoih mahmah hi lo hiam, kepcing huai hi lo hiam cih khat tua hong dawng ninginah nong dotna a puaih lian gen kik leng Chinland Council nuai-ah Tonzang a om hileh tua vengte veng lo ding hi. Tua ciangin ah Zomi pawlkhat in ah hoih lua ei khawng peuh i ci mai diam zong thei nawn kha ngei maw? Tua zah ci mai ni, hong sau piat puat zel ei, lungdam ei. Tam zaw kan lo diam. Tua hi leh Pu Khat Thang, tu tunga ZRA le Eastern Command a nungkinna tua tawh kisai lawhsam a kici thei diam? Mi pawlkhat in a muhna lawhsam zong sa mai ding e. Nuihsan in a pawlkhat social media khawng a bang cia ahi lo lo a, a gen tawh, maw tawh, a siahuai theithei ding a, a nuihzakhuai bang khat a, a zahpih gawp zong ki-om hi. Ahi hangin ah, kei bangin dena i thugenna sungah zong hel khin hangin lawhsam i kisak hun pen lawhcinna a kipatna hi. Kei bangin a lawhsam in mu keng ei. Bang hang hiam cih leh ei teng zong hih banga tukhawm pah hi ve hang. Leitung gam mun tuamtuam pan mi hizah khawmpi bawl hanga, Zomi hizah kithutuak hanga ma pangkhawm thei hi ve hang. Tua pen lawhsam kici thei ding hiam? Lawhcing hi cih lamin mu ing ei Pu Hau Mung aw. Lungdam ei Pu Khat Thang, tua hi leh ZRA le Eastern Command maban ding na muhna nong gen beh thei diam? Kei mimal muhna ci ni in ah mapanna kician a nei lo hi. In ZRA le EC i mailam ding pen gamdang pana gamsung gampua om makaite hoihtakin ah kithuzak kul ding hi. Hoihtakin ah ma pankhop kul ding hi. Maw tawh, dena i gensa i policy bang hiam, bang hiam i tup i ngimna cih pen mipi theih dingin ah i gengen, i sutsut kul ding hi. A tawm pen Zomi Innkuan leitungah mun tuamtuam a om hi hang, tuate tungah makai teng bekin tel sitset dingin ah i minam sungah, i meeting-te ah, i pawite ah i gengen, i sutsut kei le maw, tuate pawl mipi in thei lo ahih cianga mipi in ah tha i piak zah dinga a kipia kha lo ahi ta ve. Tua hi in ah mipi thapiakna kisam mahmah hi. Mipi in tha i piak laisiah a lawhcing hi. Mipi in tha i piak nawn loh ciang a lawhsam kihi ding ahih manin ah ZRA le i mailam ding pen mipi thapiakna kisam hi. Tua bekin tha hong pia nuam ing, mipi khempeuh i kithutuah ding tua kihanthawn phapha kawm suak hang ei le, lungdam ei. Tua le tu tungah i tha kipiak zia pen ei le tha na ngah hia? Tu tungah i kithapiak zia pen tha ngah mai ngei, na sia sa luai ngei. Ena, a thu bek hi lo in ah lettuih practical deuh in ah step khat kalsuan zo lai leng kihawmthawhna hi kei in ah, maw tawh, thapia maimai cih zong thupi sam e. Ahi zongin ah kei ka kihel kei leh piang lo ding hi. Kei mahmah kihel nuam ing ci-a sum le pai tawh, thatang thagui tawh, pilna siamna tawh i pankhop ding tua pen kihanthawn nuam hang. I kithapiakna pen hawmthahuai lo hi, tha ngah mahmah ing cih tua gen nuam ing ei leh. Lungdam ei le Pu Khat Thang, tua ei le tu tung in ah CNF le a nokaite Tedim hong lut zo dingin na um hia? Tedim hong lut vat ding uh bel amau zong tha pawlkhat a kitop kul un cin. Tedim hong lut ding le hong lut loh ding, dena i thugen masakna ah Zomite koizah ciangin i pangkhawm hiam? Zomi thautawite koizah ciangin mai pangkhawm hiam? Maw tawh, a CNA, CNF te i lungkimna bang, amau seihdai ciah banga i gamtat level hong lut kha na ve e. Galtai hian an zel ve hang. Aizen Zomite pilvang in ah thu khinkhai siam in ah naupang tangvalte hong pilvang in ah hong hih nak leh Tedim pen lut lo ding, hong lut zo lo ding uh hi cih lamin gen masa nuam hang. A langkhat lam pan Tedim pen hong lut nuam mahmah ding uh hi. Zong hanciam tentan mai ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Tedim khua sunga mipi neihsa inn le lo, sum le pai, sumbuk, van le nate kisia mang in ah, vut le vai suak in ah, a zan mang hang in ah, poi a sa lote makaihna ahih ciangin ah hong lut nuam mahmah ding uh hi cih hong gen nuam ing. Tua ahih ciangin ah mipite pilvang ni, tu bangin zong pilvang khol ni cih gen ni in ah, nong dot loh hang a ban zomin khat gen to beh leng, Falam e leh a lut ding uh hiam? Falam leuleu ciangin ah lut lo ding uh hi. Bang hang hiam cih leh CNA, CNF te in ah Falamte sizung lel ding uh a, tua ciangin ah Falam pan a Chin Brotherhood a kicite zong CNA lamah pai lel ding uh in ah, amau Falam gam le Khalkha lam pen bel galkapte in ah bom khawng a khiat gawp ding uh, kiphal lo leuleu ding uh hi cih tua mipi in i theih kingkiang ding hong behlap zual ning ei. Lungdam ei. Lungdam ei, Pu Kha Thang, kician ei, nuam hang ei leh chairman pa tungah ap kik ni. Lungdam ei, Pu Hau Mung ahi zongin ah, Pu Kha Thang ahi zongin ah, dotna dawnnate lungkimhuai takin ah nong neih theih man un ah nakpi takin ah nuam hang in. In tuni a dotna dawnnate zong mipi lam panin ah a tel mahmah, a sangsiam mahmah dingin ah kilamen hang. Tua ahih manin ah mipite zong tha ngah in ah a lawp thei mahmah dingin ah lametna lianpi nei hang ei. Tuni in ah i vaihawmna, i genna khempeuh mipite kipumkhat nading, mipite ki-it nading, i Zogam i phuhzawh nadingin ah mapankhopna a suak dingin ah Topa in thupha hong piaksak ngiat ta hen uh. Hi in ah, den a i fanzonna ci ni in ah, tuni bang thangahhuai phadiak in ah tampi tak sumkemte tung pan ahi zongin ah, Sahian Lente tung panin ah bangmah kiza lian nai kei in. Ahi zongin ah i Facebook star panin ah a sum in ah 700 val kingah maw, lungdamhuai lua. In ah mipi hong piakhia star panin ah hong piate tungah zong nakpi takin ah lungdam ei. I mapannate hangin ah kote tha ngah in ah thahat mahmah hi ung. Cih pen mipite thusiamna, mipite mapanna ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hi ung cih hih lai mun panin ah hong tangko phapha ung ei. Tua hi in ah bang baih zongin ah i online cialpi pen tuni in ah nitak 27na hi in ah, Pasian in hun pha hong piak a leh kizom toto lai ding. Ahih manin ah mipite na na cim kei un la, tha hong pia to semsem un. I Zogam sungah nopna, daihna, bitna hong om masiah, ei a diakin ah gamdang a omte in ah i mapan theih bangin ah tawlnga lo in ah mapang tawntung ding hi hang. Tuni in ah eite mai pan kei leh kuamah midang in ah i gam i lei hong puahsak, hong zunsak het lo ding. I galtaite hong donsak lo ding. I galte kuamah in hong dosak lo ding. Tua ahih manin ah Zomi in ah Zogam i kep loh phamawh, i hun loh phamawh, i pan loh phamawh ahih manin ah tuni in ah Zogam sungah nopna daihna hong om masiah pen kinusia thei lo, kitaisan thei lo ahih manin ah i mapanna pen khawl lo in ah paipai ding hi hang, tawlnga lo ding hi hang, thasan ding hi hang. Tua ahih manin ah mipite tungah zong nakpi takin ah lungdam hi cih lai mun panin ah khatvei hong tangko kik nung in. Online fanzonna i bangmah in ah tuni hong piakhia, tu in ah den a i upna kamciam i piak mimal khat in ah 100 ta ci a i pulakna mah bangin ah i bank account sungah i zel ah a na thun pah ziahziah zong om in ah, pawlkhat bangin kei kiangah a receipt hong khak ziahziah in ah, nakpi takin ah thangahhuai lawp mahmah ung. Tua ahih manin ah i Zogam ah i nu i pa lungkham mangmang a, lungleng khuangai a, gal laksa lakah omte, i Zogam a kemcing, i Zogam galkapte bangin ah hong muh tak uh teh, hong zak tak uh teh, na lungnuam tuam, na khamuang tuam mahmah ding uh hi cih pen upna lianpi nei hi hang. Tua ahih manin ah i mapannate zom toto in ah thasan toto lai ding hi hang cih pen a kuamah peuh tungah tha kipia behbeh nuam hang ei. Leitung kiu li a om tuni in ah Zomite tungah i hong omna gam panin ah tanu tapa palai tangmi kinei ahih manin ah, tuni in ah den ah upna kamciam sungah na at na zahzah palaite uh in ah nong na en dia zong hopih ding uh ahih manin, ahih kei leh makaite nong hopih theih kei leh zong no zong no omna mun a palaite tangmite na na kawn tek in ah, na sum na paite uh na na thun a, ma i pankhop ding zong hih lai mun panin ah zahtakna lianpi tawh kicial behbeh hi hang. Tua ahih manin tuni in ah i Facebook thangpi ah in i YouTube channel ah hong hawhsak in ah, follow, subscribe te hong bawlsak in ah, hih bangin ah tha i kipiaknate hangin ah i nasepnate kilawhcing in kimazang mahmah ahih manin ah nakpi takin ah lungdam mahmah hi hang. Tua ahih manin ah mailam ah zong hanciam ni, ma pangkhawm to zel ni cih pen tuni in ah kigen nuam hang ei. In tuni i hun i vai khempeuh Pasian in ah i kipat a kipan tuni ciang dong nitak 27 sungah buaina haksatna om lo hi peuhmah lo in ah, tua haksatna khempeuh hong kantanpih in tuni ciang dong gualzawhna hong pia Topa tungah lungdam ko khawm ngiat ding hi hang. Tua bek tham lo in ah i gam sungah tu laitakin ah gal le sa, migilote hangin ah, i galte hangin ah simmawhna, bawlsiatna, galtai in gilkial dangtakin ah, tho lakah, miksi lakah, a zu a ham nuai-ah tu laitakin ah i mipih sapih tampi takte zong thungetna ah phawk ding hi hang. Ei omna munmun ah thungetna thupi hi, ute naute. Tunin Judah mite a suahtakna ding un ah Pasian mai-ah puan hampi silhin, thangpuan silhin ah Pasian maipha a zon mah bangun tuni in ah Zomi nu le pa Pasian thu um, Pasian a um a zahtakte i hi a, tua ahih manin ah i Zogam a ding in ah i sep theih lian pen in ah Topa maipha zong a, thu ngen a, antang a Topa maipha i zon pen a thupi penpen mah hong suak ahih manin, tuni in ah leitung kiu li a om Zomi nu le pa, u le naute aw, i Zogam a ding in ah thu ngen khawm ding hi hang, ma pang khawm ding hi hang. Na khukte khatvei hong zang kik in. Topa mai-ah na khituite hong luang khasak kik in. Ka gam uh thupha hong pia in, daihna hong pia in. Topa, ka mawhna hong maisak in, ka khelhna hong maisak in. Zomite ki-itna hong pia in, kipumkhatna hong pia in, thahatna hong pia in. Ka gam ka lei uah nopna daihna hong tungsak in, ci-in ah i khukte zangin ah Topa maipha i zon tangtang ding pen hun mahmah ta hi. Tua ahih manin leitungah mizawng gam i hi a, i genselsa mah bangin ah i zing huan nitak huan ding na leng a nei lo Zomite i hi hi. Tua ahih manin leitung ahih leh hun nunung hi in, Pasian kammal a tangtung hi in ah, gal le sa le thusia lasia pen a piang ding mah. Ahi zongin Pasian a thei, Pasian a um minamte ei gam sungah nopna a om thei lua hi. Egypt gam khempeuh ah gimna lianpi tuamtuam om mah taleh, Pasian teeltuam Israel minamte omna munah tua gal lianpite om het loin, tua haksatnate tung het loin, tua gimna lianpite tung het loin, Pasian in a teelsa mite tungah haksatna peuhmah tungsak lo hi. Leitungah bangbang piang hen, gal le sa piang hen, kido kikapna piang hen, huihpi guahpi nung hen, zinling hen, ahi zong Zogam sungah Pasian a um, Pasian a thei minam i hih manin i gam sungah nopna daihna Pasian pia thei lua. Tunin eite Pasian maipha zong a, Pasian mah kiangah i nuntakna ki-ap a, i gam i lei a dingin ah thu ngen a maipha i zon ding pen Pasian in a hong deih ahih manin, tu laitakah i tuah haksatnate zong Pasian maipha zong dingin i khukte zang kik a, i khituite luangsak kik a, Topa maipha i zon ding Topa deihna hi kha ding hi. Ni khat ni ciangin ah zing ni hong suak pelmawh ding a, Zogam sungah nopna le daihna hong tung pelmawh dih hi cih pen upna tawh nakpi takin ah Zomite i om omna munah thu i nget dih tha kipia hi hang. Pasian nasemte in zong tha hong san un. I pawlpi sungah, i minam sungah nopna, daihna, kilemna a om nadin ma hong la un, ma hong pang un. Tha hong san un. Thuman thutak tawh hong ding un. Na pawlpi sungah mi khat le nih hong muhkhelh dih lau man tawh na hoih sep dih thuman dinpih ngam laih in hong om kei un. Tua ahih manin Pasian in hong hu nuam peuh leh, i gam hong kepsak nuam peuh leh, leitungah bangbang a piang zong i gam sungah nopna le khantohna le hauhna liatna a piang thei lua hi. Topa na sem thei lua hi. Ute naute, tuni in ah thungetna kisam hi hang. I galkap, i Zogam galkapte adin thu ngen dih hi hang. Meigong tagah galtai cimawh dong tuakte adin ah thu ngen dih hi hang. I gal i sate nuam takah i gam sungah hong lut zawh nawn loh nadingin ah thu ngen dih hi hang. I gam i hut zawh nadingin ah thu ngen dih hi hang. Tuni in ah i piakkhiatna zong thupi, i thungetna mahmah thupi penpen. Tua ahih manin ah na om omna mun pan un ah Zogam le Zomite adin ah minute 10 bekbek hun na pia unla thu na ngen ta peuh un. Topa'n na hong sem dih a, a sawt loin ah nopna daihna i Zogam sungah hong tungsak dih hi. Topa khut sungah om lua hi. I khuapite, i khuapite Topa khut sungah om hi. Topa theih lo a piang khat beek om lo hi. Topa'n dai hen, nuam hen ci peuh leh a piang lah khat beek om lo hi. Tua ahih manin thu le la na khempeuh tungah vangliatna a nei Pasian maipha i zon dih pen nakpi takin ah thupi dih ahih manin, tuni in ah Pasian thu um a, Pasian mai hih lai panin ah itna, ngaihna, veina lianpi tawh hong cial, hong thum ngeungau hi ung. Tuni in ah i fanzonna hih ciang nuamtak Topa'n hong gualzawhpih, Topa tungah zong lungdam ko ni. Mailam ah zong i masuan tampi tak om lai ahih manin ah thungetna mah tawh i masuante ap ni. Mihing i hih manin gim thei, tawl thei, mite gensiatna, simmawhna tungah thadahna, aih lungkiatna tuamtuam zong om thei. Tua ahih manin tuate i do zawh nadingin, ze-etna i do zawh nadingin ah thungetna mah kisam tawntung ahih manin, tunin leitung kiu li a om Zomite in ah i Zogam, i Zomite adingin ah thu i ngetkhop dih cih pen hih lai mun panin ah hong cial phapha ung in. Tuni a hong en nu le pa, u le nau a kuamah peuh tungah Topa kiang pan hong pai nopna, daihna om henla, kilemna, kipumkhatna, nopsakna in ah na omna mun ciat uah hong tuam henla, zingthawh nuam, nitak nuam, nitak hun nuam zangin Topa mah tawh a kiho den nuntakna, Topa sungah a nosuah den, Topa inn sungah a kisuan, a palhkhia nuntakna i suah theih ngiat nadingin ah mimal kim Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Mailam ah zong nong na share sak unla, follow na bawlsak unla, panpih theih bangbangin ah hih i page tawh a pangkhawm ding ci-in ah huhna hong nget beh ung ei. Tu-in ah hun le vai khempeuh gualzawhna hong pia Topa tungah lungdam kohna, Zogam adingin, Zogam galkapte adingin ah thungetna hong neihsak dingin ah tuni a chief guest Pu Khat Thang zahtakna tawh amah cialin ah amah a sam hi ni. Tua khit ciangin ah i hunte a hial bawl hi ni. Ngen ni. Van le lei piangsak a, leitung na khempeuh, mihing khempeuh le na khempeuh a sang pen pan a niam pen dong a uk a thei a lian Topa, nangma tungah Zomite kilungtuakin kong thum uh hi. Zomi sungah ki-it kilemna hong tungsak inla, Zomi khempeuh tungah nangma gupkhiatna tawh a kipawl lungdamna, nopsakna, suahtakna, damna, cidamna le lungsim pumpi kha cidamin, aw Topa, nangma gupkhiatnate tangin itna lo ngal lei a kiba lo mi, minam hong hisak in. Khat le khat sungah lungsim nawngkainate, Topa, kitelkhialhnate, ki-etsatnate, Jesu min tawh tunin ka sat nen uh a, Jesu min tawh ka hemkhia uh hi. Kipumkhatna hong tungsak inla, ki-itna, khut kilen thei a mapankhop nopna le mapankhop theihnate hong tungsak in. Ka gam uh hong kepsak in. Ka leitang uh hong kepsak in. Ka mipih ka sapihte uh hong kepsak in. Gal le sa hanga gimna thuak, sihna, natna, liamna, baina le gentheih haksatna tuaka gam sunga galtai ka mipihte uh thupha hong piaksak in. Tha hong piaksak in, tha hong guatsak in. A om omna uah Topa nangma hehpihna tangsak inla, nangmah tawh kinaina, nangma hopihna awteng na zasak inla Topa, nangma tungah lametna hong nei uh in, nangma kiang pana lametnate tawh thathak tawh kalsuan thei a, a nuntakna mahmah nong kepsak ding le a inn a lo ciat uh zong lungnuam khamuang taka a ciah kik theih nading zah dongun Topa nangmah in thupha hong piaksak in. Migilo, thau zum le hiamtawite lungsim zong Topa nangman lawnsak in. Nangmah deihna om lo, hih banga khat le khat kineu sek nopna le tungnun nopna tawh kisimmawhnate panin Topa Zomite hong honkhia inla, ka mailam ding uh Topa nangmah in hong cing hom, hong kem vilvel a, a suakta minam ka suah zawh dongun Topa, hih hong zawhthawh nuamte lungsim mahmah zong heisak inla, aw, hih Zomite Pasian mite hi ve e ci-in hong su ngam lo a, hong nopneh ngam loh dingin Topa nangman ka galte uh zong thu hong hilhsak ta in. Na hehpihna hong phat ung. Leitung mun tuamtuam a om Zomi khempeuh nong it a, nong ka minam vuah dingin, ka gam ka lei vuah dingin a lunghimawh thei dingin Topa mimal khempeuh thupha nong pia, nong kaihkhop manin lungdam ung. Ka kipumkhatna uh Topa, tua kipan kip semsem, kho semsem a, mailamah hangsan takin Pasian le Zomi a dingin Topa a dingkhawm thei, a mapangkhawm thei dingin, a neu pen pan a lian pen dongin Topa Zomi bup thupha hong pia in. Nangmah tawh kalsuan khawm minam hisak in. Nangmah lamlahnate za thei, a mu thei, nangmah hong mitsuan tawntung minam hisak in. Tuni ka hun ka vaite uh nong zawhpih lungdam ung ko ung. Ka Honpa uh Jesu Khazih min siangtho suangin ko teng lung kituakin thu kong ngen khawm uh hi, kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. Amen, amen, amen. Lungdam ei, Zomite, sun pha, zing pha, Topa thupha, cidamin zing ciang kimu kik.